G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ, November ha pa 22 nyi, 2026 hk'awꞈ, Hkriꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ pawehˇ nyi yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ve tawˇ hkawˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo 25, 31 ha taˍ leh 46 hk'a gaˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ hk'aw lo laˬ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ geh laˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve k'aw jaw awˬ hk'oˆ yawˇ meuˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hpawnˬ laˬ leh, yawˬ hawˉ paˍ yawˬ leh aˉ cheꞈ htaꞈ pehˬ daꞈ ve hk'e, yawˇ yawˇ hui htaꞈ pehˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve laꞈ sha paˉ taˍ leh, aˉ cheꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ mehˍ paˉ taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, laꞈ sha paˉ chehˇ ve chaw hui htaꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa geh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ-oꞈ. Miˬguiˬ te hpanˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ pon gu taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ chehˇ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui te piˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, laꞈ mehˍ paˉ chehˇ ve chaw hui htaꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui-oˬ, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ leh, neˇ haiˬ leh yawˇ ve tcuh yaˇ hui awˬ pon gu taˍ ve co co taiˍ taiˍ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e loˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui maˇ te piˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ nawˬ hui maˇ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, co co taiˍ taiˍ ciˍ yanˍ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a dawˇ nyi tuˬ ve, awˬ leh meuˇ teˇ nyi miˬguiˬ vaiˇ teˇ yanˇ htaˇ suhˉ jehˬ la tuˬ ve awˬ lawn yoˬ. Yaꞈ nyi bon moˍ Kaˍtawˇliˆkaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve pawehˇ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Daꞈ ve hteˇ ve Maꞈhtehˍ yawˇ bvuhꞈ tawˇ taˍ ve liꞈ hk'aw k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na teˇ maˬ tiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ hpanˍ taˍ ve deˇ deˇ yoˬ. Yawˇ maˇ hpanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Daꞈ ve hteˇ ve Maꞈhtehˍ liꞈ hk'aw Yeˍsuˆ k'oˆ maˍ laˇ ve, awˬ leh meuˇ teˇ nyi miˬguiˬ vaiˇ teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw keunˍ daꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ piˇ tuˬ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve chaw hui htaꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ tcuh tuˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve chaw hui htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ tcuh tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ suhˉ jehˬ ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a. A shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ maˍ ve sheˆ ve htaꞈ yonˍ leh na yuˬ haꞈ yuˬ leh te k'ai ve chaw hui ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ yonˍ maˇ haꞈ yuˬ leh maˇ te ve chaw hui lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, leuˉ leh Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ ve, yawˇ htaꞈ yawˇ yaˇ haꞈ yuˬ taˍ uiˍ piˇ leh, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. G'a kaˇ leh na yuˬ leh te k'ai ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve bon shiˍ naˍ piˇ-oˆ. A menˬ.